Iya dah zaman itu. Sehingga bulan Indonesia sakitnya amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita aturkan beliau asal sekalipun nabi mensaksikan sakit dados akan menjelaskan berapa itu menentukan pertama-tama doa terus bersama sakit angkali kegiatan rutin angkali setiap 1 bulan sekali. Mugi-mugi atasnya panjenengan sedaya saged tercatat lajeng selajengipun kala pribadi sebagai pembawa acara monggo sabanipun pakunipun sampun dipunwiti dereng pun dipunmulai monggo sareng-sareng maos kita buka kalian bersama kita Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
Apal Bud Yasin Bud. Masuk ke apa? Ramadan Yasin ke apa? Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir-rahim. Kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanir rahim. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ma dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. وَشَاءَ كُرْسِيُّ السَّمَاوَاتِ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ. لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا، لَهَا مَا كَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ. رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِن نَّسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا، رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِنَا، رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ، وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا، وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَاعْفُ عَنَّا. Amin. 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 Sedikit mengingatkan bahwa di dalam Al-Quran itu manusia itu diciptakan oleh Allah yang terbaik.
terbaik apanya? Terbaik bentuknya dan terbaik juga kekumplitan baik itu diberi akal dan diberi nafsu, ini yang penting. Kalau manusia itu akalnya digunakan, maka manusia itu akan melebihi malaikat. Karena apa? Manusia dibebani oleh nafsu. Tapi kalau nafsu yang didahulukan, yang mengalahkan akal, maka lebih jelek dari itu. Mari introspeksi diri kita supaya perjalanan kita itu di dalam surat Al-Fatihah itu ihdinas siratal mustaqim. Kita supaya diluruskan, diberi jalan, diberi petunjuk yang lurus. Yang lurus itu gimana? Yang lurus itu adalah kita dipindip selalu kepada Allah. Nah, tidak ada yang lain, tidak ada kita minta yang lain dan sebagainya. Di dalam surat At-Tin disebutkan manusia itu diciptakan dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Ini saya ulang-ulang mengapa? Karena ancamannya Allah, awam dikai dunia dikai kebutuhannya awal dewi kau yang mulai dari oksigen, kabeh kebutuhan dicukupi harus dalam gratis. Kalau kita ngomong ibadah, mengundang manusia dengan cara yang sudah dicontohkan oleh Rasulullah. Terutama sekali adalah sholat. Sholatnya baik, maka pasti, ini pasti ya, pasti nanti masuk surga. Kalau tidak sholat, maka nanti ada tanda tanya gitu. Karena apa? Kunci surga itu adalah la ilaha illallah. Maksudnya apa? Bukan bocor la ilaha illallah, dok. Mengakui bahwa kita itu lurus hanya kepada Allah dan dia menjalankan perintahnya Allah dan perintahnya Rasul dan menjauhi larangan Allah. Itu yang dimaksud. Sehingga kalau kita meninggalkan sholat, maka kita akan terluka. Terutama sekali sholat 5 waktu ini yang seharusnya saatnya memang wajib bagi kita yang sudah diberi fasilitas oleh Allah seperti ini, sudah wajib. Diancam oleh Allah dengan ayat berikutnya, summa radatna wasbara safilin. Nah ini, kalau engkau tidak mau memperhatikan perintah Allah, menjauhi larangannya, maka diletakkan nanti, karena kamu sudah diciptakan terbaik di dunia ini, akan dihinakan oleh Allah, dimasukkan ke tempat yang paling rendah. Apa itu? Yang paling rendah adalah neraka. Diancam di dalam surat Al-Mulk itu ada ancaman Allah bagi mereka yang tidak beriman kepada Allah, tidak mau menjalankan perintahnya, akan dimasukkan ke neraka jahanam. Dan perlu diketahui, dituliskan di ayat berikutnya, diketahui bahwa di neraka jahanam itu orang dilempar, itu suara jahanam itu luar biasa dan sangat memekakkan. Dan perlu diketahui ada di dalam satu kitab disebutkan bahwa seseorang itu kalau dilempar oleh malaikat Malik ke dalam neraka, itu perjalanannya ketika dilempar itu sampai ke bawah itu 70 tahun waktu dunia, baru sampai di bawah di bawah di datar neraka. Dibayangkan neraka itu tidak seperti yang kita lihat apinya di sana tidak berwarna merah atau biru, tetapi di sana berwarna hitam pekat. Lalu kita harus takut kepada Allah, karena apa?
orang sudah mati, kalau sudah mati di kuburan ini kok wabeh wong, kalau sudah mati klek di kuburan bengok-bengok itu aku balik nonton, ya Allah kembalikan saya 10 menit saja, saya akan infakkan apa yang ada di apa yang saya punya, karena sudah tidak ada gunanya ketika kita ada di dalam alam barzah. Ini dipakai untuk catatan. Nah, kembalinya ke surat apa Al-Maun ya, Al-Aitul Ladzi yukadzdzibu bid-din fadzalika alladzi yad'u yatim. Karena kita mari sedikit-sedikit kita kumpulkan uang kita, kepunyaan kita diberikanlah kepada para duafa dan anak. Ini ada hubungan yang ada rentetan supaya kita mudah sekali nanti ketika berada di alam kubur. Ya. Nah, ketika di alam kubur ini yang sangat mengerikan. Ketika kita sudah datang di sana, maka datanglah dua malaikat itu menghampiri kita dan bertanya, siapa yang sudah sholat? Tidak usah bingung-bingung, pasti apa di sana? Akan ditanya, makro juga, sopo pengiramu. Katanya Pak Mudin itu dibodori Pak Mudin, padahal itu nanti akan otomatis bisa menjawab sendiri. Kenapa? Ketika ditanya makro buka, kamu setiap hari mengucapkan Allahu Akbar ketika takbiratul ihram, ketika bergantian sholat, bergantian rukuk dan sebagainya, itu bilang Allahu Akbar, maka apa? Di sana otomatis akan menjawab itu. Mana biuka, kamu setiap sholat pasti membaca syahadat. Di sana ada tahiyat. Di sana terjawab. Berarti kamu setiap hari bilang Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, dan terjawab gitu. Man kita buka, apa kita mau? Ditanya gitu. Tapi setiap hari kita membaca Fatihah. Fatihah itu Al-Quran. Maka terjawablah, sudah semuanya terjawab. Bebas sudah. Kembalilah malaikat dua tersebut. Ganti yang datang. Yang datang adalah amal kita masing-masing. Dari kejauhan ketika kita sudah balik. Ketika sudah balik baru kita dihitung. Maka bentuklah cahaya kecil. Ketika sudah balik itu cahaya kecil yang jauh di kejauhan akan datang besar ke hadapanmu dalam bentuk, kalau laki itu orangnya ganteng banget, kalau perempuan cantik sekali. Ditanya, siapa kamu? Oh, cantik banget, senang sekali dia berteman. Aku adalah amalmu ini, maka saya menemani engkau di dalam alam barzah ini menunggu akan dikiamatkan oleh Allah. Sampai di sana. Bagi mereka yang kafir ini ya, yang kafir itu mulai dari balik sudah terhitung dia kafir, maka muncullah cahaya merah yang sangat kecil, mulai kecil dari kecil besar sampai di hadapannya yang mengerikan. Karena apa? Amal itu adalah orang kafir, dia tidak iman kepada Allah. Jadi apa? Maka kalau kita diberi karamah oleh Allah, kemudian kita berada bisa didengarkan orang yang dikubur itu ya, orang dikubur itu sangat jerit-jeritnya sangat histeris. Karena apa? Sebetulnya dia itu karena berteman dengan amalnya. Mau nangis gak karuan, pedih juntak-juntak gak karu-karuan, padahal gak iso wal. Karena apa? Dia berteman dengan. Semoga kita semua tidak seperti itu. Maka kita tahu bahwa kita punya bapak, punya mbah, punya ibu. Mari kita doakan. Karena apa? Di sana itu hanya kita ini yang diharapkan. Sudah putus amal mereka, kecuali anak soleh yang mau doakan. Didoakan bagaimana? Ya dibacakan Fatihah, dimintakan ampun dan sebagainya.
itu sudah kita sudah tergolong nanti menjadi predikat anak yang sedikit tataran dari saya untuk satu ayat saja.